¿Te has bañado con aire y agua al mismo tiempo? ¿No? Te presento la regadera H3006 de Elvex. Esta regadera cuenta con una tecnología especial que se llama Aireavex. Aireavex es una combinación de aire con agua y te genera una sensación espumosa. De este tipo de tecnología solo hay 4 regaderas en Elvex y bueno, las vas a identificar por el tipo de perforaciones que vemos en el nudo. Esta regadera trabaja con 1 kilogramo de presión. La tenemos en acabado cromo con unas medidas de 25 por 25. Y si te estás preguntando el costo de esta regadera al día de hoy, aquí te lo dejamos. ¿Tienes alguna duda con la regadera? Déjalo en los comentarios.